li ntawd thiab na. Wb ces ntshe tib tug leb yog ntawd. Laub tag lawm os. Yog npab tso. Nyob. Yog tiag. Npawg, mus twg na? Nyob tsev os. Nyob tsev na. Nyob koj qhov rooj zoo tag npaum na npawg. Kawm rooj no qaib kawg tsis los tsev xwb no mas. Tuaj mus tsev. Tuaj hais koj, peb mus tham hluas nkauj npawg. Mus ces mus xwb tiag, puas muaj hluas nkauj qhov twg rau peb mus tham mas? Mus npeeb na, peb cov no tib co nraug nrab nraug laus tag no no twb yuav tsim nyog yog nraug nrab lawm na, mas peb yuav tau mus nrhiav ntxhais, cov ntxhais phim peb tham thiab no, peb nyob li no xwb peb tsis muaj neej ua hos yog. Yog. Thaum xyoo no lwm xyoo ces txaj muag tham hluas nkauj ces pawv poj niam yuav lawm. Koj tseem pw tsaug tsaug tso, koj tsis pom koj cov plaub hau twb lawm yuav tas. Cov plaub no lawm yuav tas, kuv zawb xab npum tsis thwj xwb es hle lawm ho. Yog qhov twg, niag laus zuj zus lawm es plaub hau hle tas. Maj tawm ntoo ho. Koj thiab kuv peb laus tag lawm peb tau mus ho. Mus mus los mas. Mus tham hluas nkauj ho. Mus xwb. Thaum no tau ib hlis ntau no tsis tau zawv li. Tsw quav npua tsw, tsw kauv tsw, tam muab nws tsis cov tsis tau li tej txhais tsis tau li. Plaub hau no mas cov lub tsis pom xwb. Yus na twb xab tshaj plaws na. Twb ib hlis da dej ib zaug na cas plaub hau tseem yuav mus ntxhov tag qe neeg tsis ntxhiab mus no na. Twb xab mus no plaub hau tseem tsw phim no, twb plaub hau no los. Nyob zoo tus muam. Ua nej tuaj los? Tuaj mas. Yog tso tom no mas, vam lub khawm tshaj plaws. Tub txawb ntuj xwb tsis sib chwv kiag. Wb nug saib puas nyiam wb na, yog nyiam wb ces koj tuaj ib sab kuv tuaj ib sab wb mus kem kiag. Yog kawg, no ham kam lais xwb, twb tsis tau nug tab sis pais chwv ntej lawm ha. Nug saib nws puas nyiam wb. Tus muam, koj puas kam nyiam wb na? Pab, mob siab kawg a kuv na. Ua no, nej no txhob los ti ti kuv li no, nej tsis hnov kuv tsw ntxhiab cas kuv twb hnov hnov kuv tsw ntxhiab ib hlis nyuam qhuav da dej ib zaug na. Txav deb deb, cas yuav mus tsw ntxhiab tag npaum, luag tej ib hlis luag tej da ib zaug na, es luag twb tsis tsw npaum nej cov ib hmos. Tos rau xyoo no xwb koj na. Yuav tsw ntxhiab tsw kauv los los zaum ze npaum no ces luag yuav ntuav li poj. Tsw quav npua dhau nej. Yog npawg Noov thiab Npeeb nkawd na. Ne, ib hlis da dej ib zaug plaub hau zoo no na. Koj saib cua mas nplawm ntws tod tuaj yog. Npeeb na thiab npawg Noov na, neb ob tug ntawm neb, neb zaum kiag puab kuv tus hluas nkauj na, neb zaum sim ib tsaug ib tsaug peb tsaug cem kuv na. Kuv ces tsw tsw na. Cua tuaj tom koj tuaj ces tsis tsw li peb hais li. Yog tias tsis yog koj ces yog tsw puas tom tej tuaj xwb nyob yog tsis heev mus ntawd thiab. Yog kawg, seb puas yog tsw puag tim lawv lub nkauj npua puag tim tuaj xwb mas. Los yog tsw puag tim lawv lub nkauj npua tim tuaj xwb. Tus muam, nej ntxim hlub tiag tiag. Npawg Noov, kuv hais koj na, kuv muaj ib qho dab tsi hais rau koj, koj los tom no kuv hais koj. Tso mas, npawg Npeeb thiab nkawd ob leeg na tsis hais nws hais kuv lawm. Tsam nws hnov na. Nyob twg na koj kuv mus saib hais tias. Kuv zaum koj lub tog xwb. No, koj tsis nrog kuv hais li los? Npawg Noov, cov neeg no ces cov neeg ab no tshaj plaws ntag ho. Mus li, peb cov phaj tais xwb koj tseem muaj lub siab ua ko rau kuv thiab los? Koj tus koj mas nyob tom vaj tom tsev mas nws cav ua zoo kawg, tuaj txog tom hluas nkauj no mas pom hluas nkauj ntxim siab lawm mas coj lub siab dub kawg yog. Kuv zaum no los yeej tau ib yam os, yeej ze hluas nkauj ib yam, yog Npeeb yom. Npawg Noov, zaum ntawm koj txhob chim thiab, zaum ntawm koj thiaj ncaj. Txhob mas npau npawg Noov, kuv hais koj tseem pheej tais kuv txeeb koj lub tog zaum los kuv hais no. Tus muam, npawg Noov, npawg Npeeb, kuv, peb peb leeg no na, koj nyiam tus twg ces koj qhia rau kuv na. Es yog tias koj nyiam kuv no ces npawg Noov nkawd mus tsev, koj nyiam kuv nyiam nkawd mus tsev, tsis tu siab li os. Na, li ntawd kuv hais rau koj na, tag nrho peb peb tug no koj nyiam tus twg qhia los. Tos me me yog kuv saib rau nej kom kuv xaiv na. Li ntawd no. Cas tus no zoo pliaj. phooj txwv ntev tsis zoo nraug. Ua no, ua no plaub ntxheev tab sis taub ntswg loj. Kuv twb tsis nyiam thiab. Kaus ncauj ntev luaj. Tus no kaj siab tias plaub quav miv luaj, ntshe ib xyoos tsuas da dej ib lwm pab plaub qee neeg tshaj kuv cov, kuv cov ib hlis kuv zov ib lwm. Ntshe lam xaiv tus no pab, tus no ntshe thiaj phim yus, yus mas tus neeg twb nkeeg tsis da dej, tus no quav miv mus no tsis da dej phim yus. Yog nyiam koj kawg. Ces kuv nyiam nws os. Leb twb tawm koj puas raug leb na? Ua yuav raug rau puag Vees Cas os. Ces kuv nyob Xeev Khuam poob puag Vees Cas os yog. Mas mus nqa nyiaj ntawd. Tsis muaj nqi mus tsis txog. Neb raug leb lawm, kuv twb raug leb lawm thiab. Ua no na, neb txhob tu siab rau kuv. Tsis yog kuv hais kom nws nyiam kuv, tab sis mas nws xaiv ne. Tu siab dhau. Tsis yog na, tsaug. Ob hluas nkauj sav, hluas nkauj tiag. Rov qab yuav leb dua wb na yog. Yog kawg, ib xub ntxiv. Kuv nrog neb tuav yog. Kuv tuav rau neb kom leb. Kuv tsis tuav. Txhav txhav luam. Ua li ntawd, neb coj tus ntawd mus tham pab. Es nej pheej sib tham tias tas zog tias yuav mus yuav leb yuav leb na, nej yuav leb dab tsi na? Tus no twb raug leb nws qhov txog kiag no. Yog kawg. Es raug leb dab tsi no? Koj tawm tuaj muag leb no no. Koj tawm tuaj no no. Es tawm tuaj muag leb yuav muag li cas na? Kuv tseem nqa ib hnab ris leb no. Npaj muag tam sim no. Mus no, tau tau. Npaj ces kuv mus ua ntej. Nqa kuv lub tog no mus. Los zaum ze ze na mam li saib nyiam tus leb twg mam li yuav. Muaj hluas nkauj lawm ces zaum tos raj xyoob xwb. Yog es muag leb dab tsi na? Kuv tsis muaj leb as. Kuv yeej nqa leb tuaj muag tab sis mas tsis paub tias. Es yuav muag leb dab tsi, kuv tsis muaj leb muag ne. Wb tuaj yuav leb xwb os. Koj tsis pom npawg Npis ntawd nws qhov raug kiag no ntag, yog mas zoo siab li zoo siab mas zaum tos raj xyoob los twb zaum li na. Es leej twg muag leb rau nws na? Wb tuaj ces koj muag ntag, tuaj txog tus tom no muag ces npawg Npis raug lawm ne. Yog neb hais kiag lub ntsiab lus mas neb hais ua paj lug li ko ces kuv tsis paub li, neb tsis hais ces tej kuv nqa tau kuv khiav mus tsev ntag ho. Qhia kiag rau sab. Yus twb zaum ze zog yus qhia na. Koj qhia los mas. Ua no, neb ob tug no neb tsis txiav txim laiv los kuv mam li qhia soj. Tus muam, hais no na, tam sim no na, kuv tus npawg Noov thiab kuv tus npawg Npeeb nkawd na, koj nyiam tus twg qhia kiag los. Koj nyiam Noov los Npeeb yeej tsis tu siab na, koj nyiam Npeeb los Noov yeej tsis tu siab na. Es kuv xav tias neb tias muag leb muag leb no yog muag leb dab tsi, neb ua kom kuv xaiv ob tug no seb kuv yuav tus twg na, txhob rawm na, yus ntawd ces cia kuv saib kom zoo tso. Seb tus tim no soj. Ua, tus tim no yuag dhau, tsis phim kuv li. Tus no kuv tsis yuav. Seb tus tim no ho. Tus tim no nws, tus tim no puav tab sis cas chaum ncauj li li as. Kav liam, los yuav tus tim no nyob li. Tus tim no thiaj rog thiaj phim kuv. Tus no yuag dhau. Kuv daim leb rov qab tawm nyob rau tim Mes Kas lawm xwb. Koj txhob tu siab, koj mus puag tim Mes Kas koj mus nqa koj daim leb tiag. Es kuv xaiv tus tim no thiaj rog phim kuv. Kuv daim leb ces rov qab tawm nyob puag tim Mes Kas xwb ces tu siab rau ces kuv mus tsev os. Npeeg, tseem hluas nkauj tsis nyiam los nyob twj ywm koj ib ntsis peb mus ua ke mas, tuaj ua ke mus ua ke os. Twb kom koj pw sawv lig lig, pw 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 pw, plaub hau do pliaj tag pw nraum xwb qwb li. Hluas nkauj yuav cas nyiam lawm. Yog kawg, npawg Noov mas hais yog npawg Npeeb no, txij hnub no lawm tod na, koj txhob pw pw nruab hnub no, koj tau do pliaj tag ne. Kuv hais no txhob tu siab, hnub tshiab npawg Noov wb mam coj mus nrhiav yog npawg Noov yog. Tshuav ob nyuag nyob pem, zoo nkauj tas tas thiab kuv yeej nyiam kawg. Tsis nrog wb nyob, peb tham ib chim peb mam mus yog npawg Noov yog. Neb nyob neb, kuv nyob los kuv tsis muaj lus tham thiab, kuv txaj txaj muag li, kuv mus tsev os. Neb mam rov qab los. Nyob los vub vais wb. Ua li ntawd. Neb rov qab los, ib chim mam los. Khiav khiav lawm. Npawg Noov, ua no na, kuv hais no na, tam sim no npawg Npeeb mus tsev lawm ces koj thiab kuv wb coj wb ob tug hluas nkauj mus hauv lawv lub tsev, mus tham hauv lawv thiaj tsis pom. Coj mus hauv txaj hauv los yog hauv tsev na? Mus hauv ces yeej mus xwb tiag, nyob tej no Neeg tuaj tuaj pem peb tsam neeg pom thiab yawg. Hnub no xaiv xaiv nyuam qhuav raug lej thawj thawj npaj ntawm lub neej no xwb, tseem nyob tej no ntev tsam lawv pom lawv txeeb li ces wb pawv no yog. Lub maib no zoo tas tas yog. Peb pais saib ne. Ua ib zog li no av npawg li. Tsam tom koj txhob ua xu xu siab li koj. Zoo tiag tiag yawg. Thawj npaj lub neej los. Mus nej lub txaj tham thiab thiaj li. Peb coob no los txaj no ntag. Nej mus nej lub, wb mus nram no no lub. Ces wb zaum no xwb mas. No tsam ces niam thiab txiv tawm plaws no muab wb tes vauv ces wb ces txhob ua dab tsi xwb mas Npawg Noov. Kov kov li no xwb txhob ua dab tsi na. Koj txhaum kuv tsis lav koj na. Tav pem toj na. Zaum no xwb mas. Lub txaj rau puas pw ces yooj pem yooj nrad li ho. Thiab ho, txhob tsis siv zog tsam peb no txaj los xaus rau pem rau nrad xwb. Pw ho, koj sim pw ha, pw kuv saib sob. Maj mam tsam pliag rov. Pw ces maj mam li no, tig cev no twb tsis rov, kuv nti no ces rov pem no ces kuv tau khuam saud. Sab dhau li os. No nyob rau neb lub sab tiag tiag. Koj ntsib seb koj tus niam laus nkawd na sib sib khawm, wb sib khawm yam nkawd. Npawg Noov, kuv sab dhau, thov muab koj tus pab kuv ib teg. Tsis keb yuav mas khaub tsis. Es twb yuav tuag li. Tus tsis kam ces tsis hais tsis nqos nqos ob ncos mus tsev xwb, tsev kom lawv tus ntsis kab mas khaub tsis. Them tiag tiag thiab na, niag Noov yeej tsis pab yus lwm hnub mas kuv yeej tsis muab kuv tus pab koj kiag na. Noov, tsam mus tsev pom kev os. Koj saib, tsis pom niag Npis, Npis tuaj thiab tuaj mus tsev lauj. Tsam tom Npis na, koj pab xeem muab koj tus niam hluas txoj txoj hlev caw tas li ntawd yog. Tsam tom ntawd tos nws niam hais tias kom los cia kuv muab koj rau nws kev khais no. Tsam kuv niam los ces kuv niam muab koj txhaum kuv tus txiv. Yog kawg. Kuv los tsis tau xav yuav txiv thiab ho. Tsam tom Npis ntawd, tej hauv cog mas nyob zoj ntawm tej le no tas li, hluas nkauj tsis kam ces kuj tsum xwb, ua le daim dev tuag rau lawv, daim tuag them no yog. Tej kuv niam pom. Cas tseem sab sab niag, pw tsis zog dua.